بسم الله الرحمن الرحيم. Салат-салам лъеяв аварагасухъе Иблис бачӀин. Ибну ГӀаббасидасан, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, цо къоялъ масжидалдаса къватӀиве вахъунаго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀалтӀа чӀун батанила Иблис, шайтӀан. Гьес гьелда абунила: «Гьай, малгӀун, мун щибизе бачӀараб дир масжидалъул кӀалтӀе?» – абун. Иблисалъ жаваб гьабунила: «Дун Аллагьас битӀун бачӀана гьанибе, дуца гьикъе дида, бокьараб жо дица бицина», – абун. ТӀоцебе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьелда гьикъанила: «Я малгӀун, дуца щай дир уммат жамагӀаталда как базе рачӀиналдаса нахъчӀвалел?» – абун. Гьелъ жаваб гьабунила: «Дур уммат жамагӀатгун как базе масжидалде руссине байбихьидал, жинде сири хъизир машола, сородула дун. Гьел какдаса рикьизегӀан гьеб унти тӀасаги унаро. Гьадинаб унти жинде щолеб букӀун хадуб гьеб малгӀуналъ кигӀанха жигар бахъилареб жамагӀаталда как базе гӀадамал данделъиялъе квал-квалал гьаризе». КӀиабизеги салат-салам лъеяв аварагас гьикъанила гьеб малгӀуналде: «Дуца щай дир уммат гӀелму тӀалаб гьабиялдаса, дугӀа гьабиялдаса, ай гьелъие гӀоло данделъиялдаса нахъчӀвалеб?» – абун. Гьелъиеги гьабунила жаваб малгӀуналъ: «ГӀелму цӀализеги дугӀаялъеги дур умматалъул гӀадамал данделъидал, дун гӀинкълъула ва бецлъула, гьеб бихьиги рагӀиги тӀадбуссунаро гьел мажлисалдаса риххун гурони», – абун. Хадубги гьикъанила Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дуца щай нахъчӀвалеб дир уммат Къуръан цӀалиялдаса?» – абун. Гьелъиеги жаваб гьабунила Иблисалъ: «Къуръан цӀализе дур уммат лъугьараб мехалъ дун цӀадабе рехараб тӀохьи гӀадин биуна», – абун. Хадубги гьикъанила гьелде: «Дуца щай нахъчӀвалеб дир уммат гъазават гьабиялдаса?» – абун. Гьелъиеги жаваб гьабунила малгӀуналъ: «Гъазаваталде гьел рахъаралдаса тӀадруссинегӀан дир бохдул хӀатӀазда маххал рала ва дун гӀодоб хутӀула. Садакъа кьезе гьез къасд гьабидал, ай умматалъул чагӀаз, дир бетӀералда лъола хъухъаде ро ва дун хъухъала тӀаса гъоркье цӀул хъухъалеб гӀадин». Вагьбудасан бицунеб буго, НухӀ авараг, гӀалайгьиссалам, гамаялдаса къватӀиве вахъун хадув, гьесде аскӀове вачӀанила Иблис, шайтӀан, гьес гьикъанила: «Я Аллагьасул тушман, Адамил лъимал, ай гьесул зуррият, къосине гьабиялъе дуеги дур боязеги бищунго кумек щиб жоялъ гьабулеб?» – абун. Гьелъ жаваб гьабунила: «Нижеда ратараб мехалъ цо чиясулъ бахиллъи, хъантӀи, хӀасад, чӀухӀи, кколареб бакӀалда хихдари гӀадал тӀабигӀатал, бахиллъи, хъантӀи, хӀасад, чӀухӀи, кколареб бакӀалда хихдари, гьединал тӀабигӀатал, гьев чи нижеца лъималаз торгӀо гӀадин бокьухъе гьавула ва гьесда цӀарги лъола нижеца шайтӀану марид абун. Щайин абуни, гьел хасиятал кколелъул нижер руасаазул хасияталлъун, ай бищунго чӀахӀиял шайтӀабазул хасиятал ккола гьел хасиятал». Бицен буго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бачӀараб: «КӀиябго квералъ дуниялги ккун, ай дуниялалъул берцинлъиха, щибаб къойил Иблисалъ ахӀулила. Жиндасан зарал гурони хайирги гьечӀеб, гьединго ургъел-пашманлъи гурони рохелги гьечӀеб, гьаб бичун босулев чи вугищ нужер?» – абун. Цинги дуниялалда хадур лъугьарал гьелъул агьлу рачӀунила, нижеца босилаинги абун. Гьелги цӀакъ гъира-шавкъалда, кодоса борчӀунго ина бугеб жоялда хадур гӀадин хӀалакунги рачӀунила гьенире. Цинги Иблисалъ абулила: «ЧӀа, нуж гӀедегӀуге, гьалда цо гӀайибги бугебха», – абун. ГӀайибго цӀехечӀого бугониги кӀваричӀин, гьеб нижеца босизе буго абун лъугьунила гьел. Гьанжеги Иблисалъ абулила: «Гьалъул багьаги нужее алжаналъуса щвезе бугеб пай бугоха, гӀарац-меседалъухъ кьоларо. Ай, алжаналъухъ хисун кьолеб жо бугин жо гьаб. Дицаги гьаб ункъго жоги кьун босараб жо буго». Гьедин абун тӀадеги жубалила малгӀуналъ. гьелдаги разилъулила гьал. Базарганасе базаралда хадуб хайирги бачӀине кколелъул, дие дагьаб тӀаде хайиралъе нужее цо шартӀги лъезе кколаянги абулила гьалъ. Гьебги тӀаса тӀаде босулила гьаз. Гьанже доб шайтӀаналъ кьураб ункъо жо, доб ункъабго жо гьалъ дуниялалъухъ кьураб, тӀоцебесеб, Аллагьасул рахъалъан жиндие щвараб нагӀана, ай, дос рахӀматалдаса гьаб бачахъи. КӀиабилеб, жинда Аллагьасул ццин бахъин. Лъабабилеб, ахираталда гӀазаб. Ункъабилеб, аб дуниялалъухъ алъ хисараб алжан. Гьалъ дозие лъураб шартӀги босун хадуб киданиги ракӀ бухӀун дуниялалдаса росунгутӀи. Гьаб кинабгоги къабул гьабун, дуниялги босун, гьал нахъ руссунаго, хадубги балагьун гьаб шайтӀаналъ абулила: «Огь, нужеца гьабураб дарамалъул нужеего квешлъи», – абун. Ай, нужеца гьабун тараб нужеего заралияб даран абун. Аллагьас цӀунаги.